Warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nafar Aldebaran Syawali, disebut Barat. Atau enggak orang sini manggilnya orang ganteng. Aduh. Kali ini saya akan amarta yang berjudul Ada Suara Aneh. Ada suara aneh. Sebelum itu, amarta, Ayo merangkai cerita. Jadi Ayo, orang kejadian ini ganteng. tuh udah lama, sekitaran kelas 3. Oh. Jadi waktu kelas 3 tuh ada temanku yang nginep, namanya Ripal, Bu. Oh, Ripal. Jadi waktu Ripal datang tuh, kalau gak salah malam Jumat, Bu. Oh, Malam Jumat. malam Jumat. Terus teh begadang gitu teh, Bu. Sampai jam? Nggak tahu deh, Bu. Pokoknya jam 12 teh Ripal Belum tidur? Belum. Ripal teh nonton horor, Bu. Oh, di TV, di HP? Di HP. Oh, di HP. Terus kan katanya kuntilanak teh suka ada bau-bau aneh gitu. Ripal teh nyium bau-bau aneh. Kayak bau gimana? Nggak tahu, Bu, kayak darah melati, atau sana melati. Terus aku teh bilang, melati. Terus aku teh bilang, bukan, enggak, hitut abi eta mah. Oh, lain melati eta mah hitut baran gitu. Bu. Terus teh Ripal teh masih nonton horor di sana teh. Sekitaran jam 2, Ripal teh ngedengar suara aneh sama aku, Bu. Geresak-gerusuk gitu, Bu. Kamu juga dengar? Ya, Bu, ngedengar geresak-gerusuk di Tapi dapur. waktu nyium bau aneh Ari Baran nyium juga? Enggak. Oh, Ripal aja. Iya, Bu. Kalau yang suara mah kamu dengar? Ripal juga dengar. Terus ada geresak-gerusuk. Geresak-gerusuk. Ngecek we, Bu, di dapur teh, Bu. Enggak ada apa-apa. Pas dilihat teh berdua. Iya. Tiba-tiba waktu mau balik lagi ke kamar, mati lampu, Bu. Tiba-tiba. Mati lampu. Mati nyala. Mati nyala? Iya, Bu. Enggak mati gitu lama enggak? Enggak, Bu. Jadi berai gitu? Iya, Bu. Terus teh, Bu, lanjut we tidur, Bu. Tapi kan Ripal teh gara-gara takut ya, Bu, subuh-subuhnya kebangun ya, Bu. Ripal teh ini apa? Enggak mau ngebangunin aku, Bu, soalnya mau BAB katanya. Tapi ngebanguninnya bukan ini, Bu, bukan di baran. Pakai uyah, Bu, dimasukin ke mulut. Ripal masukin garam ke mulut kamu supaya kamu bangun. Ya, Bu. Astagfirullah, jahilnya. Terus? Nah, aku teh nganterin, Bu, Ripal teh buat BAB. Kamu teh bangun, we. Bu, udah kaget. Udah kaget gitunya. Tapi enggak ngambek ke? Enggak. Naon ieu atuh asin? Bu. Nganter aja ke toilet. Nah, waktu beres BAB teh sekalian, Bu, sholat bareng. Ripal jadi imam, Bu. Aduh, hebat. Iya, terus? Terus teh waktu pagi-paginya ngedengar lagi, Bu, gerasak-gerusuk. Gerasak-gerusuk suara yang sama kayak malam. Lumayan, Bu, lumayan beda. Ini mah lebih kenceng gitu, lebih cepat. Oh. Udah gitu? Waktu ngelihat lagi enggak ada lagi, Bu. Itu di dapur di mana gitu? Kayak di mana? Yang pertama makan di dapur, yang kedua mah kayak di lemari-lemari gitu. Oh. Terus? Nah, malamnya teh ngecek lagi, Bu. Ternyata itu teh bukan suara apa, Bu. Apa tuh suara? Yang pertama mah kucing, Bu. Kucing. Yang di dapur. Iya. Yang kedua mah tikus, Bu. Oh, tikus di lemari? Bu. Ya Allah. Terus? Nah, habis itu teh tidur ya, Bu. Terus Ripal teh ini, Bu, kebangun lagi, Bu, jam 12, Bu. Jam 12 Ripal teh bangunin lagi, Bu. Ada cucumu katanya. Aduh, binatang hungkul. Terus? Habis itu teh paginya udah, Bu, main ke Sor Ciateul. Oh, Sor Ciateul. Main, Bu, di sana teh lari, main bola. Udah. Tapi sama orang tua kan? Iya, sama nenek. Oh, sama nenek. Iya. Udah, Bu. Ya udah. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang ceritanya Baran itu terjadi kelas 3. Oh, kelas 3. Tapi udah deket ya kelas 3 sama Ripal, jadi suka nginep gitu kan? Gitu ya. Cuma begadang, ada begadangnya kelas 3, udah begadang. Awas ya. Di sini ada yang masih suka begadang? Aduh, jangan atuh ya. Kalau untuk belajar, nah boleh. Kalau begadang yang nggak perlu gitu, lihat HP sampai jam 12 malam gitu, ya. Jangan ya, kelas 6 sekarang
Untuk belajarnya itu harus dirubah, jangan terlalu banyak begadang ya. Jika kamu sudah kebiasaan begadang, maka susah lagi nanti. Karena harus cukup tidur. Orang yang tidak cukup tidur itu akan kelihatan lebih tua nantinya. Tidak kencang wajahnya. Itu ya, tidak segar gitu. Jadi penting kamu cukup tidur, makan, istirahat, air putih yang cukup gitu. Nah, Ibu lihat di sini sekarang wajah-wajahnya segar-segar semua. Jadi ini sepertinya tidak ada yang begadang-begadang nih gitu. Paling juga malam Bu aku sampai jam 11 ya minimal maksimal ya. Kamu harusnya tidurnya jam berapa? 9 itu udah pas anak SD tuh ya, tidak ada tugas atau apa gitu ya. Kalau ceritanya Baran tadi karena ada ketakutan, ya masih kecil tuh kelas 3 ada suara aneh-aneh tuh aya naonnya. Pertama geresak-gerusuk. Pertama mah bau-bauan kan? Diartikan aja ada kuntilanak gitu ya. Kalau ada kuntilanak pasti weh ada hal-hal yang aneh entah itu ada bau melati, bau darah, bau apa gitu ya. Gitu. Tapi itu tidak ada ya. Itu hanya sugesti kita saja. Ternyata yang kedua ada suara. Suara di dapur, suara di lemari gitu. Suara di dapur ternyata kucing. Gitu. Udah suudon aja ke kuntilanak. Gitu ya. Terus yang kedua suara dari lemari, tikus ya. Itu gimana? Tikus bisa masuk ke lemari, bahaya tuh. Lemarinya lemari baju atau lemari apa? Itu perabotan mungkin ya. Gitu ya. Kalau pesan moralnya kira-kira apa ya? Yang pesan moralnya Baran? Ulah suudon eta nyangka ka kuntilanak. Tapi kita harus memastikan dulu betul atau tidak itu teh suara kuntilanak. Cenah ternyata tikus, ternyata kucing gitu ya. Baran terima kasih untuk amertanya sangat lancar sekali, singkat jelas kita jadi jadi perhatian gitu ya. Untuk selanjutnya dipersiapkan untuk amerta selanjutnya ya. Terima kasih Amerta. Ayo merangkai.